Hebru bung 6. Cuti a si ruangah hmailam ah nor uh si. Khristian thuthang a hramthok ih zirh awknak cu tanta in pitling zirh awknak ah feh uh si. Ṭhathnemnak zianghman a nei lomi hnaṭuannak kan tlansan zomi cu a hramthok ihsin thok nawn hlah uh si. Pathian kan zumnak khal a hram ihsin nolh sal hlah uh si. Baptisma thu le kutsuannak thu pawl, mithi thawhsalnak thu le kumkhua ih thuṭhennak thu pawl tla a hram ihsin thok sal rero hlah uh si. Hmailam sawn ah nor uh si. Pathian lungkimnak a si le cumi sawn a si kan tuah ding. Zumnak a tlansantu pawl cu ziangtinso sual sir awknak ah an kir thei sal nawn ding? Annih cu Pathian tleunak sung ih a um dahmi an rak si. Vancung laksawng a teptu an si ih Thlarau Thianghlim a cotu khal an rak si. Pathian ṭongkam a thawtzia a thei ngahtu an si ih a ra thleng dingmi san ih cahnak huham khal a teptu le a thei ngahtu an si. Cucing in an zumnak cu an tlansan. Cumi pawl sual sir awknak ih kirter sal ding cu a cang thei hrimhrim lomi a si. Ziangahtile Pathian Fapa kha thinglamtah parah an khenbet sal ih misenpi hmaiah ningzak mualpho in an tuah sal a si. Ruahti a rak hawptu leilung le lo a thlotu pawl hrangih a ṭhahnemmi rawlkung pawl a khotertu leilung cu Pathian ih thluasuahmi leilung a si. Sikhalsehla, hling le hrampi lawnglawng a khotertu leilung cu ṭhathnemnak zianghman a nei lo. Pathian camsiatnak a tong thei ih meisa in ur ṭhehmi a si leh ding. Ka duhdawtmi unau pawl, hi bangtuk in kan sim nain nannih thuhla ahcun lunghmuinak kan nei. Nannih cu thluasuahnak a ṭha deuhmi rundamnak nan nei ti kha kan thei a si. Pathian in mi a thleidang lo. Nan hnaṭuanmi siseh, Pathian nan duhdawtnak langter tahratin nan Khristian rualpi pawl nan rak bomnak le atu khalah nan bom reronak pawl hi siseh, Pathian in a ciing ringring ding. Nan beiseimi cu a kimsuak theinak dingah a net tiangin teimak suah fingfing uh, ti hi kan saduhthah tum bik a si. Mi zaangzel nan si ding cu kan duh lo. Sikhalsehla Pathian ih in kamciami a cotu si dingah zumnak a neitu le thinsaunak neitu pawl bangtuk ih cang dingah kan lo duhsak a si. A felmi Pathian thukamnak. Pathian in amah hnak ih a tum sawn hminsal ding dang a um lo ruangah amah le amah hminsal aw in Abraham hnenah thutiamnak a tuah. Na hnenah thu ka lo tiam, thluasuahnak ka lo pe ding ih tefa tampi na nei ding, tiah a ti. Abraham cu a thin a sau ruangah Pathian ih a tiammi a co ngah a si. Mi pakhatkhat in siat a serh tikah amah hnak ih a tummi ih hminsal in a tuah ahcun thu el awknak a um thei nawn lo. Pathian cu a tumtahmi a ṭhin dah lo. Cuih thu cu a thutiammi a cotu ding pawl hnenah fiangte ih langter a duh ruangah a thutiammi tlunah amah ih hminsal in thukamnak siatcam in a bet hrih a si. Hi thu pahnih hi thleng theih lomi an si ih Pathian khal in hi thu parah thuphan a per lo. Cuti a si ruangah amah thawn humhimnak a ngahtu kannih pawl hi tamzet ralṭhatnak le thathawhnak kan nei ih kan hmai ih ret ciami beiseinak cu khauh zetin kan pom hnget a si. Hi beiseinak hi kan nunnak hrangah lawng colhternak thirkawn bangtuk a si. Kan hrangah himnak le hnangamnak a si ruangah vancung biakinn puanzar kha lan tahratin a sung ih hmun thianghlim bik ah a thleng a si. Jesuh cu cuih hmun ah kanmah ih aiawh in a rak thleng zo ih Melkhizedek puithiam a si dan in kumkhua puithiam sang a cang zo a si.